Үтүө күннэн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, бу чааска бу бириэмэҕэ ыччат тыллыга биэриини саҕалыыбыт. Режиссердар Мария Новгородова, Николай Слепцов Айдын уонна мин ытааччы Нюргиана Батуева. Онтон хас сэрдэ ахсын биһиги Сахабыт сирин талааннаах, холобур буолар ыччатын, туох эрэ саҥаны-сонуну айа, тобула, үлэлии, үөрэнэ сылдьар ыччаппытын, дьоммутун-сэргэбитин ыҥыраммыт кэпсэтэбит, сэһэргэһэбит. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги икки түһүмэхтээммит кэпсэтиини ыытыахпыт. Ол курдук күн бэҕэһээ республикатааҕы аан бастакытын оҕолорго аналлаах Оһуохай күрэһэ ыытылынна. Оһуохайдаан дьиэрэттилэр дьэ бу туһунан кэпсэтиэхпит. Онтон биэриибит иккис түһүмэҕэр урбаан эйгэтигэр үөрэнэ сылдьар оскуола үөрэнээччилэрэ учууталларын кытары кэлэн ыалдьыттыахтара. Дьэрэ онон оһуохайбытыгар киириэххэ. Ол курдук республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин фольклорга сүрүннүүр исписэлииһэ Александра Васильевна Васильева ыалдьыттыыр үтүө күннэн. Үтүө күнүнэ. Оҕолорго муҥутуур кыайыылаах аатын, лауреат аатын сүкпүт Тааттаттан кэлэ сылдьар Симона Макарова. Үтүө күнүнэн. Эҕэрдэ буоллун. Махтал. Кини учуутала, салайааччыта Елена Егоровна Попова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ наһаа үчүгэй дии. Мантан ылата оҕолорбутугар аналлаах бу оһуохай күрэһэ быйылгы бу 2024 сылтан дьаһаҕаланар буолла диэн история киирэр буоллаҕа дии. Оннук. Кимнээх дьэ көҕүлээннэр бу маннык тэрээһин ыытылыннаный, төһө элбэх оҕо кэлэн кытынна? Дьэ, оттон бу биһиги республикабыт үрдүнэн улахан хамсааһын барда. Бу бэҕэһээ ахсынньы 10 күнүгэр иккис түмүктүүр түһүмэҕи ыытылынна. Ол иннинэ биһиги бастакы түһүмэҕи бу биһиги республикабыт үрдүнэн барыта 18 улуус кыттан бэйэлэрин улуустарыгар ыытаннар, онтон кыайыылаахтар киирсэннэр дьэ бастыҥнар бастыҥтан бастыҥнар бу бэҕэһээҥҥи оһуокай түһүлгэтигэр кытыннылар. Маныаха барыта 18 улуустан 60 кыттааччы кэлэн күрэстэстилэр. Ол эбэтэр манна иккис икки түһүмэҕинэн ыытылынна. Сэттэтиттэн 12 сааһыгар диэри бастакы бастакы маннык саастаах оҕолорго ыытылынна уонна иккис 13-үттэн 17-тигэр диэри саастаах оҕолорго ыытылынна. Бу маны тэрийээччилэринэн биһиги бастатан туран Саха Өрөспүүбүлүкэтин үрдүкү салалтабыт өйөөбүтэ уонна бу Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министерствобит салалтатынан өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын киинэ тэрээһининэн уон тэрийиитинэн уонна оттон маныаха биһиэхэ кыттыыны ыллылар Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириигэ уонна наукаҕа министиэристибэтин аатыттан чуолаан этиэххэ сөп Юные Якутяне ресурснай киин биһини кытта олус бэркэ үлэлэстэ уонна оттон биһи махтаныахпытын баҕарабыт өрүү бииргэ үлэлэһэр өрөспүүбүлүкэтээҕи оһуохай түмсүүн түмсүүнү ааттыахпытын баҕарабыт аха Дьэ наһаа үчүгэй. Оҕолор оччотугар олох эрдэттэн бу түһүмэхтэри ааспыттар эбит. Бастаан кэлэргэ кинилэргэ оттон хайдах этэний? Дьэ, бастаан кэлэргэ буоллаҕына олус туох биһиэхэ буоллаҕына улахан комплекснай былаан бу министерствобыт биһиэхэ улахан комплекснай былаан ылыллыбыта. Маныахаҕа буолла биһи бырабыыталыстыбабыт салалтатынан, үрдүкү салалтабыт бүтүннүү кыттыһаннар улахан оһуохай түмсүүтүгэр комплекснай былаан ылыныллыбыта. Ол онуоха буоллаҕына дьэ бу мастарыскыайдары, айар мастарыскыайдары үлэлэтиэххэ оһуохай этээччилэр оруобуна биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев өйөбүлүнэн стипендиялар анаммыттара дии. Дьэ ол стипендиаттарбытын биһиги таах олордубаккабыт, кинилэр бэйэлэрин носитель илдьэ сылдьааччы, саха фольклорун илдьэ сылдьааччылар быһыыларынан бэйэлэрин түөлбэлэригэр, түөлбэлэрин оһуохайын нууччалыы эттэххэ локальные традиции буоллаҕа дии. Аха, ол оһуохайдарын дьэ бу ыччаты оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ чуолаан ыкса ситимнээхтик үлэлииллэригэр диэн биһиги өрөспүүбүлүкэтээҕи култуурабыт ити управление культуры буоллаҕа дии култуура салалталара уонна ити олоҥхо дьиэлэрэ биһиэхэ күүс-көмө буоланнар бэйэлэрэ онно туох усулуобуйа тэрийэннэр дьэ бу этээччилэрбит үөрэтэннэр биһиги оттон үөрэ санаатыбыт тоҕо диэтэххэ бу бастакы айар мастарыскыайдар үлэлээбит түөлбэлэриттэн дьэ бу Таатта кэлэн олорор. Таатта Дьохсонугар тиийэ бу Афанасий Николаевич Попов улахан этээччи, биһиги Дархан этээччибит онно дьарыгырар. Уонна буоллаҕына дьэ бу Уус Алдан оһуохайын бука бары билэбит. Уус Алдан эмиэ олус үчүгэйдик эмиэ тэрийэннэр кыттааччылар ахсааннарыгар биһиги Уус Алдаммытыттан эмиэ бааллар. Уоннаттан биһиги өссө бу чугастыы сытар Хаҥалас улууһуттан Василиса Романова Василиса Егоровна олус элбэх оҕону үөрэтэр, ааһа уһуйар. Кини бу бу түөлбэттэн эмиэ кыттааччылар ахсааннарыгар эмиэ бааллар. Дьэ, олус үчүгэй. Маннык хамсааһын оттон баар буолар үчүгэй бөҕө буолла дии оҕолору түмэ тутан, хаҥа даҕаны толорооччулар бааллара буолуо. Сөп, дьэ билигин биһиги муҥутуур кыайыылаах аатын аһа иһиттибит дии. Симона Макарова бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор. Дьэ, Симона, бэйэҕин билиһиннэр, ханнык оскуолаҕа, хаһыс кылааска үөрэнэҕиний? Мин Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Дьохсоҕон орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин Макарова Симона диэммин. Хаһааҥҥыттан дьоһо хайдыгыный? Оттон бэһис класспыттан оһохайдаатым быһылаах, онно детсадка дьон олоҥхолуур этим. Ээ, эрдэттэн олоҥхолуу. Ото билигин олоҥхолуугун да? Билигин олоҥхолуубун аха. Төһө өр толороҕунуй? Төһө оннук толороҕунуй? Отон аха оннук тылым элбэх буолаана уһуннук толоробун. Ээ, сөп дии. Отон дьэ хайдах кытынным дии санаатыҥ, ханнык түһүмэх ыарахан дии санаатыҥ? Оттон аһаа барыта үчүгэй түһүмэхтэн буолар көтүтүүм туох наһаа хатаабаппын так үчүгэй. Аха. Отон оһуохайдьыттар кыначчыттаах буолаллар дии. Кыначчыттарым бааллар. Бааллар. Кимнээх кэллилэр дии кыначчыттар? Матвеева Нелли, Пестерова Кристина, онна Савина Лида. Тааттаттан. Эмэ Тааттаттан, аха. Кимнээх дьарыктыыллары эйигин оһуохайга? Афанасий Николаевич уонна Елена Егоровна. Нэдиэлэҕэ усанан төһө дьарыктанаҕыный? Нэдиэлэҕэ биирдэ иккитэ ыйын дьарыктанабыт. Тылы өһү хайдах үөрэтэҕиний? Холобура, ис хоһоон бастаан иһин биир тылга үөрэнэр былаан дии. Отон бастаан быгар туох мынык строканы мынык үөрэтэн үөрэтэн иһэбин. Ону барыта өйбөр үчүгэй киирэн иһэр. Онтон куоласкын, кылыһаххын таһаараргар Аха, онно бартыгар Афанасий Николаевич ийэм бартыгар дьарыктыыр. Елена Егоровна эмиэ дьарыктыыр. Дьэ, оҕолор хайдах толороллор эбит дии санаатыгын дьэ атын оҕолору эмиэ көрдөҕүн дии. Аха, наша так толороллор эбит эмиэ. Соһуйбутум аай, ону бассыыбес соһуппуттан. Дьэ, ханнык улуустары ордук хонургуу хэргии көрдүҥ? Бүлүүлэр наша үдүк таһаараллар. Кинилэри кытары тэҥҥэ эмиэ киирсэн оһуохайдаспыккыт дьэ. Барды. Төһө хылаалаах тиһаныгыны усэн маннык күрэстэргэ кыттар хайдаҕай? Үчүгэй өссө элбэххэ кыттан иһэ маннык. Сөбүлээтиҥ? Сөбүлээтим. Аха. Сөп, дьэ үчүгэй. Симонаны иһиттибит, онтон кини салайааччыта учуутала буолар Елена Егоровна. Дьэ, күннэн Симонаттан үчүгэй баайдык эппиэтинэстээх баайдык дьарыкка сылдьар. Биһи основной салайааччыбыт Афанасий Николаевич Попов буолар. Кини оҕолору бэйэтэ көрөн, талааннаах оҕолору талан нэдиэлэҕэ иккитэ-үстэ буоларын саҕана күн аайы балаҕаҥҥа түмсэннэр үчүгэй баайдык дьарыктаналлар. Билигин буоллаҕына кини ити кынатчыт кыргыттары эмиэ дьарыктыы сылдьар. Уонна инникитин бэйэлэрэ эмиэ сольно баралларыгар үлэлэһэбит диэн бу куоракка илдьэ кэлбиппит кыргыттарбытын. Көрдөрө иһитиннэрэ кэлэннэр үчүгэй баайдык кытыннылар, үчүгэй баайдык кынаттаатылар. Уопсайа биһи Тааттаттан түөрт оҕону аҕаллыбыт. Кыттааччылары. Биэс. Аха, биэс оҕону аҕаллыбыт. Ити кынатчыттыын дуу биитэр олох кыттар Кыттааччы. Ону таһынан ол үс кынатчыт кыргыттар кэлистэхтэрэ дии. Аха, бары үчүгэй баайдык кытыннылар. Үчүгэй баайдык ситиһиилээхтик кытынныбыт. Уонна биир бөлөх, биир киһи курдук бары Лариса Анатольевна Поповалыын маннык кэлэммит үчүгэй баайдык ырыттыбыт. Наһаа үчүгэй маннык оҕолорго инник инникитин инник конкурстар буолаллара өссө үчүгэй дии саныыбыт. Үүнэн хайдан иһиэхтэр этэ. Оҕолор интириэһиргииллэр оһуохайы сөбүлүүллэр. Уже көрсөннөр бэйэ-бэйэлэрин билсэр да буолан эрэллэр. Аны махтанабыт Ханна буолланый? Бу буоллаҕына Аксения уонна Наталья Посельскайдар аатынан балет оскуолатыгар ыытылынна. Бу манна бэртээхэй условияны тэрийдилэр биһиэхэ. Салайааччыга биһи түгэнинэн туһанан Дария Ивановнаҕа махтаныахпытын баҕарабыт. Инньэ гынан бу оҕо тэрилтэтэ буолан оҕолорго олох оруобуна сөп түбэһэр. Ону оттон Дария Ивановна бүтэһигэр кэнникити балетнай школаҕа Мария Жирницкая үлэтинэн өссө маны чинчийэн бииргэ үлэлэһиэххэ баар этэ диэн бээһээ баҕаларын эппиттэрэ. Онон дьэ бу традиционнай толоруу буоллаҕа диибит да олоҕурбут ньыманан толоруу уонна балетын була профессиональное искусство буоллаҕа дии. Дьэ ол онно туруорууга ти эмиэ толкуйданан инникини хайыахха көрүөххэ баар этэ интириэһинэй хартыына эбит диэннэр эмиэ бээһэ кэпсэтии буолбута. Сэргии хоноргуу көрдүлэр Хеттелертен 12-лергер диэн өссө баар эбитти бу хаастаах оҕолор ди манна төһөлбөҕө кыттар эбитий? Дьэ бу манна буоллаҕына кыракый бөлөхпүтүгэр сүүрбэккэ оҕо кэлэн кыттыннылар. Үрдээх үчүгэйдии майгыннатар, дьэ туттар, хаптар кырачаан дьоннор бааллар. Саамай кыралара сэттэ саастаахтар. Бастакы класс. Ааха, онон оттон биһиги бу уһуйааччыларга махтаныа этибит. Бу буолаттан туох буоллаҕа дии. Уһуйааччылар детсад да саастан, дьиэ да кэргэнтэн саҕаламмыттар бу көстөр буоллахтара дии манна. Уонна ти оскуолаҕа үөрэтэр уһуйааччылартан үлэлэрэ көстөр буоллаҕа дии. Дьокуускай куорат үөрэнээччилэр уонна улуустартан кимнээх дьэ кэлэ сатаатылар? Дьэ, Дьокуускай куораттан эмиэ кытыннылар. Биһиги өссө эһиилги сылтан Дьокуускай куоракка улахан соҕустук тэрээһин анаан-минээн ыытыахпыт. Уонна буоллаҕына оттон ити улуустартан үөрбүппүт диэн хоту улуустартан Абыйтан, Эбээн Бытантайтан, Муоматтан кэлэн кытыннылар. Муоматтан олох нууччалыы саҥарар, сахалыы саҥарбат оҕо кэлэн сахалыы хухайгы хоһуйааччы оннук үөрэттэҕэ дии. Ааһа, инньэ, инньэ гынан соһутта. Дьэ дьикти дьэ. Ааһа, уу сахалыы оһуохайдаан. Отоолоҕу бэйэтэ туох диири кыттан Бэйэтэ баран наһан ханаат. тириэһиргиибин диир, хомуска да оонньуур, уһуйааччы үөрэтэр эбит, оһуохайга да үөрэтээччи эбит. Мин мантан инньэ тылыгар оттон эмиэ өссө салҕыы хайыам диэн оттон үөрэр-көтөр. Аха. Дьүүллүүр сүбэ ордук туохтарын дьэ кэтээн көрдүлэр? Дьэ дьүүллүүр сүбэ буоллаҕына оттон сыанабылга туох киирбитэ? Тыла-өһө Бу саха тылын сайдыытыгар, оҕо таба саҥарыытыгар, таба тыыныытыгар, түһүлгэтин тутуутугар барытыгар суолта уурулунна. Бу буоллаҕына дьэ саха тылын тэнитиигэ оҕолор билигин дьэ таба саҥарбаттар диэн батта. Инньэ гынан бу оһуохай тыла саха тыла сайдыытыгар ураты суолталаах буоллаҕа дии. Инньэ гынан биһиэхэ бу үөрэҕири өттүттэн үлэлэспиттэрэ олус суолталыыр уонна кэлэр өттүтүгэр итиннэ ити саха тылын сайыннарыыга ону оҕо таба саҥарыытыгар бииргэ үлэлээһиҥҥэ эмиэ бу ити айар мастарыскыайдарбытынан игин өссө ыкса ситимнээхтик үлэлиир былааннаахпыт. Кэтээн көрүүгүтүнэн холобура ханнык улуустар дии ордук сахалыы ордук Дьэ чорботон диэххэ атыттары өһүргэтимиэххэ эрээри иһин биир оннуктар бааллара буолуо дии. Дьэ оттон бу саха тылынан оҕолор кыттыыларыттан биһиги түмүк аҕалан этэр буоллахпытына Амма улууһа уу сахалыы оҕолор эмиэ онно бааллар. Уонна таатталыылар олох өрүү улахан киһилиин бу саамай төрүт фольклорбутун илдьэ сылдьар улуус буолара өтө, өтө сэрэйиллэр даҕаны уонна туох баар күрэхтэргэ олус элбэх кыттааччы да баар буолар уонна тыллара таба саҥарыылара эмиэ ураты буолар сөп уонна оттон олох олохсуйбут түөлбэлэрбит Сунтаар Бүлүү Үөһээ Бүлүү ити Айталина Майтохонова, Марианна Хобуцарова оҕолоро эмиэ өрүү кыайыылааҕынан тахсаллар, манна да бааллар. Кинилэр эмиэ тыллара-өстөрө ураты чуолкай буолар. Уонна оттон Ньурбаттан эмиэ бэртээхэй этээччилэр, ыллыыр-туойар оҕолор эмиэ бааллар. Аха. Сөп. Дьэ, Симона, бу кытта киирэргэр төһө долгуйбуккунуй? Уонна бу маннык кыттаары туран кыайбыт хоппут киһи быһыытынан диһин кыратык опытырдаҕын дьэ. Хайдах киһи бэйэтин дьаарыстаныахтааҕа эбитий? Настройка нууччалыйтахха. Оттон долгуйбутум, күүскэ баай долгуйбутум. Оннолугар киириэм иннэ тылбын повторяйдаабытым үчүгүйдүк. Онно ол повторяйдаан повторяйдаан бараммын Хатылаан хатылаан баран хатылаан хатылаан бараммын аһуохайдаабытым. Онно тылбын биир да тылы пропускайдаабатаҕым. Көтүппэтэҕин дьэ. Аха, сөп. Дьэ, Симонабыт долгуйар бөҕө буллаҕа дии. Сөп. Елена Егоровна, төһө элбэх оҕо дьарыктанарый уонна ити эттиҥ дии балаҕаммытыгар киирэн оһуохайдыыбыт диэтин дии. Оскуолаҕа бэйэҕитигэр балаҕаннааххыт дуо диэн. Нэһилиэкпитигэр бар, балаҕан бар. Онно олоҥхоһуттар түмсэннэр дьарыктаналлар, онно оһуохайдьыттар киирэн дьарыктаналлар. Онтон үксүн наар ити хахалыы дьарыктар онно буолаллар балаҕаннаахпыт оскуолабыт таһыгар баар. Наһаа үчүгэй эбитчи. Онно киирэммит ол дьарыктанабыт. Үчүгэй баайдык чөмчө олороммут бэйэбит. Биһиэхэ баҕалаах оҕолор элбэхтэр. Талааннаах оҕолор да элбэхтэр диэхпин диэтэхпинэ сыспатым булуо. Оннуттан баҕалаах оҕолору, талааннаах оҕолору көрөн төһө кыалларынан дьарыктыыбыт. Ото уһуйааччылартан өссө кимнээх манна дьарыктыылларый? Антон Афанасий Николаевич хаамый сүрүн биһиги туохпут халайааччыбыт. Мин бэйэм эмиэ киниэхэ дьарыктанабын, учуталым. Уонна кини дьохсоҕун олоҥхоһуттарын эмиэ салайар, уонна бу оҕолорго оһуохайы дьарыктыыр. Лариса Анатольевна Попова биһиэхэ үлэлээбит билигин атын оскуолаҕа үлэлиир, онно биһиэхэ иһин биир үлэлээтэҕэ дии. Онно өссө ким ата ити үһүөн основной сылдьабыт диэбит курдук. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй дии. Онтон бастакытын бу саҕалаан эрэр диэн туспа анал аат курдук баар дуу биитэр олох Ээ, дьэ манна буоллаҕына оттон биһиги оҕолорго спонсордар айар айар компания биһиэхэ олус бэртээхэй бу кытта кэлбит оҕолор тыс да барыларыгар бэлэх уунулунна айар издательскай компания бэйэтин бэлэхтэрин уунна манна оҕо литературатын антологията курдугу уонна саха тылын төһө билэҕин диэбит ис хоһоонноох туох саха пазллара оонньуурдара оҕолорго барыларыгар тиксэрилиннэ. Сөп. Ону таһынан оһуохай түмсүү олус улахан хартыыналары анаан оҥоттороннор, эмиэ дьэ бу кыайыылаахтарбыт кэлэннэр бэлэхтэри туттулар. Бу туох үрдэл аатын кэнниттэн үктэллэри туттартаатыбыт, ол аата дипломаннар эмиэ бааллар. Бу оҕолорго эмиэ анал бэлэхтэри уонна кыттааччыларга барылары сертификаттары туттардыбыт. Аны бу туохтарга үктэллэргэ буоллаҕына оҕо ахсаанын элбэтэ сатааммыт уончалыы оҕону ити биирдии категориятынан киллэрэн биэрдибит улахан уонна кыра оҕолорго диэммит инньэ гынан туоҕугар ити наҕараадатыгар эмиэ ити тикси өртүтүгэр балайда кэҥэтэ сатаатыбыт. Аха. Түгэнинэн туһанан бу кыттааччыларга буоллун, кыттаары сылдьар дьоҥҥо, салайааччыларга, учууталларга дии бу бастакы оһуохай түһүлгэтин кэнниттэн туох санаалар кэлэллэрий? Туохха ордук кинилэр болҕомтолорун ууруохтарын нааданый? Бэлэмнэнии чааһыгар, оҕолор бу толорууларыгар Ону бэлиэтээн этиэххэ дии, эппиэттиирдии толкуйдаар Аха. Итиннэ буоллаҕына оттон хаһан баҕарар бу төрүт олоҕурбут ньыманан толорууга туох эрдэттэн өр үлэни эрэйээччи эрэйэр. Сөп. Маныахаҕа буолла уһуйааччы нууччалыы эттэххэ системалаах үлэ буоллаҕа дии. Биир кэлим үлэ барыахтаах. Уонна буоллаҕына бу манна ити усулуобуйа тэрийиититтэн саҕалаан олохтоох түөлбэтигэр, холобура нэһилиэккэ, дьаһалта да өттүттэн уонна тэрилтэ да өттүттэн сөптөөх усулуобуйа бастатан туран тэриллиэхтээх уонна дьэ уһуйааччы оттон бэйэтэ тус-туһунан методикалаах буолаллар үлэлиир ньымада. Ааһа ити ньымаларыгар олоҕураннар кинилэр оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ уонна бу өрөспүүбүлүкэҕэ тарҕанан эрэр пока биэс улууска баар буолбут айар мастарыскыайдарбыт бу кэлэр сылтан өссө эбэр санаалаахпыт сөп. Ол онуоха дьэ актыыбынай үлэлэрин көрдөрөннөр итиннэ кииртэлээн истэхтэринэ уонна бу биһиги илдьэ сылдьар биллэр үтүөлээх этээччилэрбитин аан дархан этээччилэрбитин, дархан этээччилэрбитин илдьэ сылдьан эрэммит ыччаты оҕону үөрэтиигэ таба туһаннахпытына, дьэ ол биһиги үлэбит туга буолуо этэ буоллаҕа дии ураты көстүүтэ уонна суолтата буоллаҕа дии инникигэ. Ото быһырыга дархан этээччилэр кэлэннэр толору маастар-кылаас Дьэ биһиэхэ оттон бу оһуохай түмсүүттэн Марта Тимофеевна Николаева кэлэн кытынна. Кини буоллаҕына буоллаҕына Ил Дархан стипендиата. Аха. Уонна буоллаҕына бэйэтэ бу улахан түһүмэххэ оҕолор түһүмэхтэригэр ыытыыга тутатына били оҕолорго сүбэ этэ көрдөрө-көрдөрө ыйыта-ыйыта үчүгэй баайытык оннук биһиги дьүүллүүр сүбэбит ахсааныгар киирэн үлэлэстэ. Ааха. Сөп, дьэ салгыы бу оһуохай түһүлгэтин туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Онтон билигин бэрт кылгас угуйукка тохтоон ааһыахха, онтон дьэ кыайыылаахпыт Симона оһуохайдыырын билигин истиэхпит. Угуйук кэнниттэн биһигинниин бииргэ болу. Ыччат ыллыга биэриини көрөстө олороҕут. Бүгүн биһиги күн бэҕэһээ республикабитигэр оҕолорго аналлаах оһуохай түһүлгэтэ ыытылынна. Бу туһунан кэпсэтэ олоробут. Чэрэ Симонаҕа тылы биэрэбит. Билигин дьэ оһуохайдаан иһитиннэриэҕэ. Хоокайдыр хоокай Хоокайдыр хоокай Кайдыр Кайдыр кэй Оҕо састан эрчиллэн Оҕо састан эрчиллэн Окумалытан ылсыһан Окумалтан ылсыһан Оҕуролу тиһиллэн Оҕуролу тиһиллэн Оһур дьарыга түһэрэн Оһур дьарыга түһэрэн Оройуттан тутаммын Оройуттан тутаммын Оһуокайдан эрэбин Оһуокайдан эрэбин Оһуокайдыыр оһуокай Оһуокайдыыр оһуокай Эһиэкэйдиир эһиэкэй Эһиэкэйдиир эһиэкэй Маананы бүттүм доҕоттор Маананы бүттүм доҕоттор Ыҥырыбын ылынан Ыҥырыбын ылынан Алгыс тылбын анаммын Алгыс тылбын анаммын Алҕатаҕым болохтон Алҕатаҕым болохтон Оһуокайдыыр оһуокай Оһуокайдыыр оһуокай Эһиэкэйдиир эһиэкэй Эһиэкэйдиир эһиэкэй Наһаа үчүгэй Махтал. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бу оҕолорго аналлаах оһуохай күрэҕэр муҥутуур кыайыылаах лауреат аатын сүкпүт Тааттаттан кэлэ сылдьар Симона Макарова биһиэхэ оһуохайдаан иһитиннэрдэ хайдар киһи тута сүргэтэ көтөҕүллэр, хайдара ыраастанар, чэбдигирэр, хайдар киһи үчүгэй бааһалгын кэлэр диэ. Симона молодец уонна инник оскуолалар кардыларыгар, оҕолорго, сынньалаҥ да кэмигэр ол эбэһээт саха тылын күннэригэр иин диэн буолбакка инник илии-илииттэн ылсыһан оһуохайдаан киирэн бардахтарына холобура тылларыгар ырҕатар да оҕолор тэҥҥэ ыллаһыахтарын сөп, хаҥа тылы да билиэхтэрин сөп уонна хайдара хахалара уһукта түһэр буоллаа дьэ батта уонна интерес даҕаны уһуктар онон үчүгэй наһаа үчүгэй олох хайгыыбын эрэ хэп кимтэн Александра Васильевнаттан бириистэри ыйыталаһыахха дьэ оҕолорго Дьэ бу илии тутуурдаах өттүк харалаах биһи эппитим курдук биһиги үрдүкү халалтабыт өйөөннөр бу оҕолорбутугар буоллаҕына Бастакы миэстэни ылбыт үрдэллэр 45 тыһыынча солкуобай суумалаах сертификатынан наҕараадаланнылар. Иккис үрдэллэр 35 тыһыынчалаах сертификатынан туоһу суругунан наҕараадаланнылар. Үһүс үрдэллэр 25 тыһыынча суумалаах тугунан туоһу суругунан. туоһу суруктары туттулар сөп. Онтон иккис түһүмэххэ буоллаҕына кырачааннарга 12-титтэн сэттэтиттэн 12-тиэр диэри саастаахтарга бастакы үрдэллэр 35 тыһыынчалаах туоһу суруктары туттулар. Иккис үрдэллэр 25 тыһыынчалаах туоһу суруктары туттулар. Аха, үһүс үрдэллэр 15 тыһыынчалаах туоһу суруктары тутаннар үөрдүлэр-көттүлэр. Олох лоп курдук биристээх дьиэлэригэр айаннаабыттар эбит. Ото эһиилги сылгы манны халга эмиэ маннык ыытыллыа дуо диэн. Дьэ бу оттон сылтан сыл ахсын ыытарга диэммит былаанныыбыт. Ону таһынан биһи биир үчүгэй солуммут диэн бу улахан дьоммутугар сэргэбитигэр олус улахан туох үс түһүмэхтээх зоналарынан көрүүлээх, түөлбэлэринэн көрүүлээх, Бүлүү бөлөхтөр, киин улуустар диэн көрүүлээх ити бэстибээл куонкурсу бу 2025 сылга ыытабыт диэммит былаанныырбытын иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Аха, дьонно эмиэ олох улахан биһиги идэтийбит этээччилэрбит кытта кэлэннэр киирсэннэр ураты улахан хамсааһын буолуоҕа диэммит эрэннэрэбит. Елена Егоровна, дьэ ити түмсүүгүтүгэр, көрсүһүүгүтүгэр Таатта ааттаах уоллаах Дархан этээччилэр кэлэннэр бу оҕолору кытары көрсүһүүлэр иин төһө тэрийэн ыытаҕытый? Биһиэхэ нэһилиэкпитигэр уопсайынан Дархан этээччилэр бааллар. Илья Яковлевич баар, Наумов, Попова Лариса Анатольевна Дархан этээччилэр, Уйбай Иванович Потапов, Афанасий Николаевич Попов. Уонна уопсайынан кинилэр ити оҕолор дьарыктаналларыгар кэлэннэр сүбэ-ама биэриэхтэрин сөп аһаа төрүт бары бииргэ иһин биир тутуспутунан сылдьабыт. Уонна буллаҕына инникитин биһи оҕолорго лааҕыр тэрийиэхпитин баҕарар бэйэбит дьохсоҕоммутугар именно лааҕыр тэрийэммит уон улуус оҕолорун нэһилиэктэн да кэлбит атын да улуус оҕолорун барытын түмэммит лааҕыр оҥоруохпут диэн бу бырайыак токуйдана сылдьар. Бу быйылгыттан үлэҕэ киллэрбит киһи диэн былааҥҥа баар. Сайыҥҥы кэмҥэ дуу биитэр Сайыҥҥы кэмҥэ. Сайын оҕо били иллэҥ кэмигэр оһуохай оһуохай лааҕыра тэрийиэхпит этэ диэн Афанасий Николаевич этиитинэн оннук былаан оҥостон олоробут. Уонна сайынан оһуохайынан туохтуубут үлэ ыытабыт туохпутугар нэһилиэкпитигэр онно быйыл улууснай конкурс тэрийбиппит күн оһуохайа күн оһуохайыгар эмиэ кытталлар оҕолор уонна арааһынай конкурстарга эм бараллар оһуохайга бэлэм кытта барыан иннинэ иһин биир үс ыйын ый инниттэн уже бэлэмнэммиттэн бараллар оҕолор ким өр бэлэмнэнэллэр былаайы аҕыйах күн хаалбытын кэннэ буолбакка уже эрдэттэн бэлэмнээн былааннаах өр аһаан былааннаах үлэ буолар уонна өр бэлэмнэнэннэр кытта бараллар. Оһуохай түһүлгэтэ дьэ элбиир эбит оҕолорго Симона дьолох кэриэһэ дьаҥын оһуохайдыгын аманталата. Билигин хаҥа дьыл кэнниттэн бу Саха национальнай көдөрө иһитиннэрэр хампаанньатыгар эмиэ күн оһуохайа ыытыллаары турар. Ол оннуттан эмиэ араската Симона кэлэн кыттара буолуо диэн ыытан үчүгэйдик олохтаатталар бэлэмнэнэн кэлэр буолуохтаахтар бу да Сөп. Аха. Александра Васильевна, бу Арассыыйаҕа буоллун, Боотурдаата форум буолан ааста диэтиҥ, дьэ, ол туһунан. Дьэ, биир үөрүүлээх солуммут диэн бу туохха сэтинньи 27-28 күннэригэр Москваҕа баран кэллибит. Маныаха буоллаҕына бу Арассыыйа үрдүнэн экспедициялар ыытыллыбыттара дии. Туохха хас биирдии норуот баай нэһилиэстибэтин харыстааһыҥҥа, үйэтитиигэ уонна бу антология народного искусства России диэҥҥэ биһиги оһуохайбыт уонна хомуспут киирбитэ дии. Ааха, инньэ гынан ыҥырыы тутаммыт бу аан дойдутааҕы култууралар, норуот култуураларын баай нэһилиэстибэтин харыстааһыҥҥа, үйэтитиигэ, илдьэ сылдьыыга аналлаах улахан аан дойдутааҕы форумҥа бараммыт кыттан кэллибит. Маныаха буоллаҕына кыттыыны ылбыттара Сунтаар улууһуттан оһуохай түмсүү уонна дьэ бу хомуспут уран тыаһын иһитиннэрэн толорооччуларбыт Мария Иванова Мэҥэ Хаҥаластан уонна бу Нам улууһуттан бараннар Игнатьев Геннадий үрдүк таһымнаахтык кыттан кэллилэр. Сөп, дьолус бэртээхэй биһиэхэ истээччибит кыттыһар диэтилэр. Наушниктарбытын кэтиэххэ дии. Алло. Аһаара, тохторо үтүө күнүнэн. Аха, иникэтин. Дьэ бу олоҥхону, хомуһу, оһуохайы өрө тутуу олус оскуолаттан саҕалаан дьэ олус да бэккэ баран иһэрдэн олох ис испиттэн үөрэбин. Оннук. Онон дьэ эдэр ыччаттарбыт, оҕолорбут ити кыттыылара улам элбээн иһэрэ үөрүүлээх. Онно буолла мин манныгы ыйытаарынабын. Ити күрэхтэһиилэргэ тутатына тутатына тиэмэ биэрэн ону оһуохайдатар оннук баар ду суох диэн ыйытаарына. Сөп, истээччибитигэр махтанабыт. Төрүт үгэһи тарҕатар олус үчүгэй хайҕаллаах диир, ону тута хоһуйуу. Дьоттон бу биһи оһуохай этээччилэрбит туох буоллаҕа дии айылҕаттан талааннаах дьоннор тута хоһуйуу диэн нууччалыы эттэххэ импровизация да. Аха, бу дьиҥнээх талааннаах этээччи диэн маннык буолар ити олус сөптөөх боппуруоһу биэрдилэр. Маны оттон биһи маннык диэн эппиэттиэхпитин сөп. Бу ыытыллар олоҥхо ыһыахтарыгар биһи ыччат оҕолорбут 14 саастааҕыттан ылата хабан кытыннарабыт. Онно дьэ биһиги жеребьевканан тута хоһуйууга эмиэ сорудахтары биэрэммит, оннук кыттааччылары быһаарыыга эмиэ оннук балаһыанньаларга киирээччи сөп. Онтон бу биһиги аан бастакы историяҕа аан бастакы өйөбүл ылан саҕаламмыт оһуохайбытыгар бу балаһыанньа пока ти тута айыыны уустук ыарырҕатыахтара диэмми киллэрбэтэхпит. Онтон дьэ кэлэр өттүтүгэр бу таба тылы сайыннарыыга даҕаны туһаайаммыт, бу бэйэлэрин айар талааннарын холбононнор сайыннаннар диэммит бу улахан түһүмэх түһүлгэ оҕолоругар эбии балаһыанньаҕа киллэриэхпитин сөптөөх аха. Инникитин баар буолуоҕа баар көрүллүөн буолуон сөп сөп диэн дии. Аха. Аха, чэрэ Елена Егоровна кыайыылаах үрдүк аатын сүкпүккүтүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Дьэ уонна Махтанабыт. Түгэнинэн туһанан бу биһигини истэ, көрө олорор көрөөччүлэргэ ди саха дьонугар сэргэтигэр тус бэйэҥ оттон инникитин хайдах бу бэлэмнээх кэлиэххэ сөбүй диэн сүбэ курдук, баҕа санаа курдук махтал тылларгын истиэххэ. Онтон бу конкурсарга кыттарга эрдэттэн төһө кылларынан эрдэттэн бэлэмнэнэн күүскэ күүстээх санааны ылынан кэлэргитигэр аттан баҕарабын эссе инникитин кыттар оҕолорго туох даҕаны кыаллыбат диэн суох киһиэхэ туох барыта бэйэтэ кыһаллыннаҕына кыаллар. Кыаллар суол диэн дии. Уонна бу түгэнинэн туһанан биһиги Тааттабыт культуратын управлениетыгар Майя Гаврильевнаҕа барҕа махталбытын тиэрдиэхпит этэ. Афанасий Николаевич оҕолору бэлэмнии турдун диэммит эссе даҕаны баҕа санаабытын этэбит. Уонна туох диэхпин сөбүй? Биһи оскуолабыт халайааччытыгар, директорбытыгар эмиэ бу өйөөбүтүн иһин эмиэ махтанабыт. Оҕолор инникигэ эрэллээх буолалларыгар, инникилэригэр эссе сайдалларыгар бу маннык конкурстар буола турдунар диэн бу конкурс тэрийээччилэригэр эмиэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Сэр өссө биир түмүктүүр истээчин таһааран кэбиһиэххэ олох бириэмэбит Туругуруу. эмиэ ыган эрэр. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Баппаа Дьулусхан диэн кыттыһабын. Аха. Аҕа холбоотум араадьыйаны. Ити дьарыктааччы ааккын-суолгун да истэликпин. Буолбут. Дьэрэ ыйытыыгын бириэмэбит бүтэн эрэр. Маннык олох ити хайгыбын оҕолору оһуохайга сыһыарарга. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ ол оҕолорбут төрүт үгэскэрэ сыстыбаттар, кинилэр өйдөрө-санаалара, тыллара, өстөрө тупсар. Ол эрэн биири этээр гынабын эһиэхэ. Ити бэл аар дархан этээччилэрбит буолбуттар Эллэй эһэбит саҕаттан, Омоҕой оҕонньор саҕаттан иһин дииллэр. Хата хоро диэбэттэр. Ити Эллэйбит татаар буолара, Омоҕойбут бүрээт буолара быһаарыллыбыта ол саха кинилэртэн үөскээбит үһү дуо? Итини оҕолоргутугар туттубаттарыгар сүбэлииргитигэр. Сөп, махтал. Барҕа махтал буоллун, оттон ти курдук оттон дьон сэргэ санаата инник кэлэ турар бөҕө буллаа дии. Онон оттон уһуйааччы, тарҕатар, үөрэтэр дьоҥҥо үс бүк хайдар эппиэтинэс сүгүллэр курдук дии. Онон дьэ аха ньэн өйдөөн-төйдөөн ылынаргытыгар истэргитигэр баҕарабын сөп. Онтон биһиги аха кыыспытыгар чэрэ тылы биэрэ охсуохха баҕа санаа курдук махтал тылгын дьэ кимиэтиэҥ этэй? Мин булаана Попов Афанасий Николаевичка махтаныам этэ бии маннык дьарыктаабытыгар уонна маннык улахан күрэххэ кэлэмин кыттаммын эмиэ махтаныам этэ. Аха, Симонаҕа эйиэхэ эҕэрдэ, кытаат. Элбэхтэ кинигэ таах Симона. Хаама үчүгэй дьарык механыаппара кинигэни ааҕыы болара боло. Оһуохайдьыт олоҥхону толорор киһиэхэ. Александра Васильевна. Дьэ мин буоллаҕынаттан бу бука бары уһуйааччыларга, тэрийээччилэргэ махтанан туран инникитин өссө даҕаны бииргэ үлэлиэхэйин диэн дьэ бу үөрэҕирии буоллун, култуура буоллун, туох баар общественнай түмсүүлэрбитин буоллун, бука барыгытын оһуохай тула бары түмсүөҕүҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Уонна эһиилги бу ыытыллар Дьэ уонна түһүлгэҕэ аха эһиилги ыытыллар түһүлгэҕэ бука барыгытын актыыбынай кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Үчүгэйдик бэлэмнээх буолалларыгар. Үчүгэй бэлэмнээх, эрдэттэн дьэ тэрээһиннээх, ити эппитин курдук усулуобуйалар миэстэтигэр тэриллэннэр, биһиэхэ чахчы бааччы ураты кыайыылаахтар эмиэ кэлэн дьэ манна ол түһүлгэ тэриллиэ этэ буоллаҕа дии. Уонна кыайыылаахтар оһуохай күнүгэр, ыам ыйын 25 күнүгэр улахан дьон кыайыылаахтара болуоссакка кэлэннэр дьэ оһуохай тылын таһаарыахтара үс бастыҥнар. Аха, онон инник өссө даҕаны үгэһи тарҕатар, уһуйааччылар, үөрэтэр дьон, биир толкуйдаах дьон аһа үксүү туралларыгар баҕарабыт. Аха, уонна Александра Васильевна бу курдук бары түмсэҥҥит, Маннык биһиги республикабыт араас улуустарыттан талааннаах ыччат дьон, оҕолор өссө даҕаны үксүү туралларыгар баҕарабыт, төрөөбүт төрүт тылларын таптыылларыгар уонна өссө маннык чугаһаан иһэллэригэр хас сыл ахсын байан-тайан иһэллэригэр баҕарабыт сөп. Аһаа, Симонаҕа махтал буоллун. Дьэ ити курдук республикатааҕы оҕолорго оһуохай күрэһэ күн бэҕэһээ түмүктэннэ. Биһиги кыайыылааҕын араммыт кэпсэттибит уонна дьэ республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин фольклорга сүрүннүүр специалиһэ Александра Васильевна Васильева ыалдьыттаата, муҥутуур кыайыылаах Симона Макарова Тааттаттан кини учуутала Елена Егоровна Попова буолла. Өссө төгүл барҕа махтал, көрсүөххэ диэри. Хас биирдии төрөппүт ийэ, аҕа, эбэ, эһэ биллэн турар кини төрөппүт оҕото ситиһиилээх, эргиччи барытын сатыыр, дьоҕурдаах буоларыгар, кини талааннаах буоларыгар олуһун диэн баҕарар уонна бастатан туран ити төрүт тылын оҕо илдьэ сылдьыахтаах сөп. Онтон билигин биһиги биэриибит иккис түһүмэҕэр дьэ эргин оскуолатыгар оҕону сайыннарыы диэн тиэмэнэн салгыы кэпсэтиэхпит. Оттон үбү-харчыны сөптөөхтүк бу оҕо кыра сааһыттан бэйэтэ эмиэ тэҥҥэ кыттыһан, сааһыланан, аттаран барытын туттара кини инники олоҕор биллэн турар олус көмөлөөх буолар. Урбаан оскуолатын директора Игорь Григорьевич Сивцев ыалдьыттыр. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Аха, преподаватель Нина Гаврильевна Слепцова. Үтүө күннэн. Уонна дьэ үөрэнээччилэр Аина Слепцова уонна Новомир Сивцев. Аха. Сөп, дьэрэ, Игорь Григорьевичтан хаалыахха бу быйылгы дьылга саҥа оскуолаҕытын арыйаҥҥыт үлэлэтэн эрэҕит хайда быһыылаахтык үлэлиигитий уонна туох санааттан бу маннык биһиги куораппытыгар биһиги Сахабыт сиригэр маннык оскуола баар буолуохтааҕый диэн Сөп, оттон оскуолабыттан именно бу Сахабыт сирин оҕолорун сайыннарыыга диэн буоллаҕа дии. Саха оҕото, саха норуота урукката мындыр, атын омуктартан Сорох эйгэлэргэ ойуччу хайдыылаах. Онон биһиги оҕолорбут эмиэ бу улахан омуктары кытта киэҥ эйгэҕэ аан дойдуга туохтан да хаалсыбакка, наоборот, чорбойон инники хоту сылдьалларын ситиһиэхпитин баҕарабыт. Оттон биһиги оскуолабыт бастан туран билиҥҥи оҕо уонна төрөппүт туох кыһалҕаларын быһаарары арыллыбытын туһунан кэпсиэм сөп. Бастан туран билигин онтон кистэл буотах үгүс оҕоҕо бу ортоку сүһүөх оҕолорго мотивация мөлтүүр кэмэ кэлэр сөп подростковай саастарыгар сөп онтон оҕо бу орто сүһүөххэ үөрэххэ тардыһыыта мөлтүөн сөп сөп предметтэрин интэриэһиргээбэт буолар үөрэххэ тардыһыыта суох буолар бу буоллаҕына туохтан оҕо буккуллар инники сыалын-соругун көрбөт инники суолун көрбөтүттэн сөп төрөппүтү кытта кэпсэтии-ипсэтии эмиэ тиийбэтиттэн буолуон сөп сөп оскуолаҕа эмиэ бэйэ-бэйэни өйдөспөт түгэннэр интэриэһин өйүүр дьон туллар эйгэтэ суоҕуттан итинник буолар сөп. Аны буоллаҕына ити кэмҥэ оҕоҕо биир мотивация хаалар. Харчы диэн. Хармааны харчыланыан баҕарар, харчы өлөрүөн баҕарар. Ол, ол мотивацияны туһанаммыт биһиги оҕону сайыннарыахтаахпыт диэн. Иккиһинэн буоллаҕына, ити эмиэ бастакы кыһалҕаттан таххар. Билиҥҥи оҕо иллэҥ кэмин наар бу гаджеттарга, телефоҥҥа, социальнай ситимнэргэ атаарар сөп. Онон информация барыта үчүгэй буотах. Ити араас туһа-туһа видеороликтар бааллар. Даже нууччалыы эттэххэ аддиктивнай поведение тардар контеннар бааллар сөп. Прозападная агитация да баар буолуон сөп. Сөп. Онон сүрдээх кутталлаах да бары билэбит сиини икки тигин курдук группалар арылла сылдьыбыттар. Билигин да оннук хабааннаах группалар бааллар. Сөп. Ол иһин ити оҕо социальнай ситимҥэ олорор олорор бириэмэтин аччатыахха наада. Оҕо интэриэс бэйэтин интэриэһинэн бэйэтэ тулулар эйгэлээх буолуохтаах диэн. Сөп. Үһүс кыһалҕа буоллаҕына кистэл буотах билиҥҥи төрөппүт бириэмэтэ адьас аҕыйах. Эптэ. Ол куорат төрөппүттэрэ. Ол сэттэ сэттэ сэттэҕэ сэттэн аҕыйар үлэлииллэр. Хаһан дьиэлэригэр тиийэн бу ууран астанан киэһээҥҥи остуолга олоруохтара дьэ 9 чаас буолар. Ол олороннор оҕолорун кытта кэпсэтэр кэпсэтиилэрэ диэн хайа төһө бэккэ үөрэннин. Математика хасыны ыллыын. Уроккун аахтын да. Онно оҕо аһа суох диэн эппиэттиир. Бүттэ. Чэ маладьыас диэн буолар. Онон кэпсэтии бүтэр. Онтон хылайы илии барар. Картык дьыбааҥҥа сытан телевизор көрүөххэ наада буолар. Онтон таҥас харсыҥҥа таҥас бэлэмниниитэ. И күммүт оннук ааһан иһэр. Сөп. Ол иһин кистэл буота ити кыһалҕа барыбытыгар бар. Хас биирдии төрөппүккэ оҕону кытта хатаан кэпсэппэппит илдьиритиһэн. Бириэмэбит онно суох. Сөп, аны буоллаҕына төрдүс биир кыһалҕа диэн оҕо үксэ харчы хантан кэлэрин сүгүн өйдөөбөт. Финансовай грамотнаһы оскуолаҕа үөрэтэллэр, гынан маны кини практикалаан билбэт буоллаҕа дии. Харчыны хайдах туттары. Аны буоллаҕына саамай сүрүнэ диэн бу наада уонна баҕарабын диэни араарбаттар. Холобура, үрдүкү кылаас оҕотугар ноутбук наада үөрэнэригэр, ГЭ-ҕэ ГЭ-ҕэ бэлэмнэнэригэр. Но iPhone уже наада того. Это ол уже баҕа санаа буолар. Ону кини төрөппүтэ бу хайдах түүнэр күнүстэр үлэлээн кредиккэ киирэн ылан биэрэрин оҕо билбэт. Өссө биир кыһалҕа буоллаҕына, законнар, конечно, биллэн турар олохтоохтук оҥоһуллаллар сөп. Ол гынан туох баар икки өрүттээх. Билиҥҥи законнар оҕону наһаа хааччахтыыллар. Урукку кэм буотах. Оҕо тоҕустан киэһэ дьиэ уохтаах, оҕо төрөппүтэ суох сылдьыа уохтаах, оҕо үлэлиэ уохтаах. Барыта бобуу-хаайыы баар буолар. Ити биир өттүнэн үчүгэй оҕону харыстыыр. Иккис өттүнэн буоллаҕына оҕону биһи потребитель быһыытынан үөрэтэн, иитэн үөрэтэн таһаарабыт. Наар киниэхэ ким эрэ тугу эрэ этэрин, киниэхэ тугу эрэ бэлэми биэрэрин, ону кэтэһэр. Бу оҕолоотон баран бэйэтэ айан-тутан, толкуйдаан, булан-талан, сүүрэн-көтөн оҥорор кыаҕа аччыыр. Хааччахтанан хаалар. Хааччахтанан хаалар, аха. Оҕо эрдэҕиттэн. Ону ити төрдүс проблема эмэ таххан кэлэр. Төрөппүт ону үөрэтэн бириэмэтэ тиийбэт. Төрөппүт наар үлэтигэр сылдьар. Аны буолла уонна бу бэһэ чуолаан бэһэс кылаастан оҕо уже харчы оҥоруон баҕарар, тугу үлэлиэн-хамныан баҕарар дии. Бэйэтэ сүүрүөн-көтүөн баҕарар. Бэйэтин көрдөнөр. Аха, көрдөнөр сөп. Аха, онно буоллаҕына ити урбаан эйгэтин предпринимательское мышление, урбаан толкуйа, эптэ финансовый грамотность бастакы оҥкуллара ити сааһыгар киириэхтээх. Биһи ол ону куоттаран бэйэбит. Ону куоттардахпытына бу оҕо кэнники уже улахан олоҕор ини барытын баһылыры ыарахан. Ол иһин чуолаан төрдүс, бэһис кылаастан оҕону урбаан эйгэтигэр сыһыаран, бэйэтэ толкуйдуур дьоҕурдаах буоларын, бэйэтэ тугу эрэ оҥорон айан тутан таһаарарын уонна хаамай сүрүнэ диэн бэйэтин бэйэтэ дьаһанар, бэйэтин бэйэтэ дьаһана үөрэниэхтээх, самостоятельнай буолуохтаах. Сөп, ол ити сыаллартан хоруктартан биһиги урбаан оскуолабыт арылынна. Биһиэхэ үөрэтиллэр предметтэрбит лидерское качество, ораторское искусство, нейросети, это туох финансовая грамотность сүрүн предметтэр буолаллар. Онон билигин Министерство предпринимательства уонна Министерство образования биһигини чопчуйан оскуолаларга бизнес-клубтары арыйталаан эрэбит. Арыйталар олоробут. Уонна хас биирдии оскуолаҕа эмиэ бизнес-инкубаторы курируйдааммыт. Оҕолору ити уже клуб по интересам курдук буолар бу бизнес-клубтарбыт. Онно оҕолор биир идеялаах биир эйгэ оҕолорун кытта үүнэн сайдан улаатан ити эйгэҕэ хайдахтаахтар. Үчүгэй оҕолору бизнес-инкубаторга ылабыт. Онтон өссө чорбойбуттары бэйэбит оскуолабытыгар ылан уже ыкса сибээстээхтик үөрэтэбит. Сөп. Аха, дьэ бэртээхэй. Нина Гавриловнаҕа ити тылы биэриэххэ, төрөппүт диэн. Төрөппүт биллэн турар кини сүрүн бу сатабылы, укулааты, сүрүн базаны диэххэ дии. Аха, кини биэрэр буоллаа диэн. Төрөппүт уонна ти оҕо кардыгар сыһыаны. Сөп. Биһиэхэ буоллаҕына билигин төрөппүт. биллэн турар оҕотун наһаа таптыыр уонна буоллаҕына кини инникитин наар ханыыр буоллаҕа дии хайдах киһи буолан тахсыай диэн. Ол иһин буоллаҕына биһини билигин хаамай салайар күүстэрбит диэн таптал уонна куттал буолар дии. Ону биһи мээрэйин төһөнү биэрэн төһөнү оҕоҕо биэрэрбититтэн оҕобут иитиитэ тутулуктаах буолар эбит сөп. Ол курдук биһи төрөппүттэрбит холобура достигатор буолуохтарын сөп эбит эбэтэр буоллаҕына самостоятельность оҕолорго биэриэхтэрин сөп эбит эбэтэр буоллаҕына үсүһүнэн буоллаҕына туох диэнтэй ирдиир наараха туох оҕотун манаан били кэлэрин барарын барытын тутуһар кэтэһэр мүнүүтэтин барытын ааҕа сылдьар уопсайынан гиперопека диэн тула көтө сылдьар ол иһин буоллаҕына биһи оҕолорбут иитиилэрэ бары атын-атын буолан тахаллар буоллахтара дии. Ону буоллаҕына биһи холобура бу оскуолабытыгар доҕордоһуу диэн тугуй, сыал диэн тугуй, мечта диэн тугуй, ону хайдах биһи араарыахтаахпытый, хайдах ситиһиэхтээхпитий игин диэн ити боппуруостары оҕолор кытта наһаа элбэхтик ырытыһан кэпсэтэбит. Уопсайынан оҕону били кэпсэтэргэ, бэйэ санаатын аһарга үөрэтэ сатыыбыт. Оннук сыалбыт сорукпута. Сөп, дьэребе үөрэнээччилэрбитин кытары билсиэххэ Новомир Сивцев, дьара Новомир. Хаһыс класска үөрэнэҕин, бэйэҕин билиһиннэр. Дьэ уонна дьикти наһаа үчүгэй дьарыктаах Новомир. Дороолору мен Сивцев Новомир диэн аттаахпын. Атут тохсус оскуола тохсус класс үөрэнээччибин. Уонна мен дьарыгым диэн быһах оҥостоҕун. Быһах. Аха. Төһө ыраатта дьэ быһах оҥорон хаҕалаабыт? Кыһын каникулга быһах уһанаммын саҕалаабытым. Попов Илларон Егорович диэн киһиэхэ хырдаах хырдаахха айнааммын уһанан хаалаабытым. Уонна хас суббота воскресенье аайы уһанан барар этим уонна үөрэнэр этим. Хайдах оҕосторго хайырга. Ити хаһааҥҥыттан? Хаһыс класска? Ахсыс класска. Ахсыс класс. Былырыҥҥыттан. Дьэ хайдаҕый? Төһө элбэх быһахтааххыный? Төһө элбэх оҥордуҥ? Аҕалбытым элбэх даҕаны дьиэбэр бэс уонна атылаатым бэс алта. Ээ, өссө атылыгын дьэ. Заказ оҥорбутум аха. Аха. Сөп, дьону хас суммаҕа дьэ атылыгыный уонна кимнээх ылалларый диэн араас буолар ду эппэккин ду. Суммабыт диэн ити ханнык тимиртэн ороллубут диэн. Тутулуктаах материалыттан. Ханнык туох материаллартан оҥороҕунуй дьэ? Алтон бес г диэн ста тимир бар. Уонна 40Х диэн 40Х 13 диэн бар нержавейка. Төһө үлэлээх эбитий? Төһө оҥороҕун биир быһаҕы? Нэдиэлэ дуу, хас эрэ хонук дуу, чахайдаҕай? Онтон биир полный быһах дьиҥинэн өр даҕаны биһиги харахха мастерскойбутар улахан заказ кэлээччилэр. СФО дии курдук. Оно хас төрт күн аайы сүүстүү баах ытабыт. Оно бара конвейер курдук үлэлиибит. Ким ким хаайар, ким чочуйар, ким гриндердыыр, шлифовкалыыр, тачигнар. Мин буоллаҕа бүтэй кытаапка олоробун. Ити маннык уугун уонна кыынын оҕорорго. Уонна кырааскалыыр хайыыр. Онутун хайдах хаачыстыбалаах буолбутун онно тута бэрбээккэлээн иһэҕитта. Хайдах оҥоһуллубутун. Хас киһи оҥорору холобура биир быһаҕы төһө элбэххитий? Конвейер курдук үлэлиибит диэтин дии. Мастерскойбар алта мастер бар. Бэйэҥ курдук оҕолор дуу улахан дьоннор? Улахан дьоннор, мастердар. Оскуола үөрэнээччилэриттэн оччоҕуна эн эрэ. Онтон биир уол баар даҕаны ити Чурапчыга олорор, ойтон кэлээччи оҕо. Ол мастерскойгут манна бар да? Село Сырдах. Сырдахха бар. Сөп, дьэ маладьыас, Новомир. Ото билигин салгыы ити быһаххынан дьарыктанаҕын. Бара. Онтон Хырдаахха тиийдэххинэ. Тиийдэхпинэ. Бэйэҥ хөбүлүүгүн. Сөбүлүүбүн. Интэриэһинэй да? Уонна мастердарбар привет тиэрдэбин. Сөп, дьэ. Ааттатылыаххын сөп мастердарга. Эй. Привет тиэрдэбин Анатолийга, Александрга, Егорга, Илларионҥа, Афанасийга, Ваняҕа уонна Стаска. Сөп. Оттон бу эһиги быһаххыт буолар диэн бэлиэлээх туо? Уус кыһата бэрт уһа диэн мастерскойдаахпыт уонна клеймолаах бар буолар. Ээ, сөп дии. Мгм. Дьэ наһаа үчүгэй дии. Бу Игорь Григорьевич уолуҥ буолар. Аха. Эн бэйэҥ ити туохха сылдьыһаҕын дуу, биитэр бэйэтэ олох сылдьар дуу? Бэйэтэ сылдьар. Мин это сылдьыһыахпын баҕартылыыр этим даҕаны бириэмэ тиийбэт. Ону билигин уолум бизнес школаҕа киирэн үөрэнэн бу быһаҕын уже республика иһинэн буолбакка тас эйгэҕэ атылыырга үөрэниэхтээх диэн сыаллаах оруктаах киирэн үөрэнэ сылдьар. Ону таһынан бу уус быһыытынан инники сайдарын эмиэ бэйэтэ баҕарар даҕаны бу саҥа дьыл буолла даҕаны каникулугар маастардарыгар убайдарыгар бараары олорор. Дьэ үчүгэй. Аха. Чэрэ аны кыыспытын истиэххэ Айыынабытын бириэмэбит таана кэлбит эбит. Чэр Айына. Тугу атылыыгын? Тугу дьарыгыраҕын? Мин Сэттис кылааска Восточно-Сибирский лицей үөрэнэбин. Онно бизнес-оскуолаҕа биһи биһиэхэ оонньуурдары биэрбиттэрэ. Онно хайдах сатыырбытынан атылыахтаахпыт. Дээрэ. Ону мин иккини пока что атылаатым. Тугу атылаатыгыный? Оттон антах брошка, заколка диэбит курдук. Ну кимнээххэ дьатылыыгын, хайда быһыылаахтык атылыгын? Атын Пока что эдьиийим эрэ атылыспыта оҕотугар, онно балтым. Ну, рекламалыаххын наада буоллаа үчүгэйдик. Матта бу эйигиттэн анаан-минээн ити табаары ылалларгар. Ону ити ити чааһыгар хайдаххыны хайда рекламалыгыны миэхэ брошка баар диэн ситимҥэ хоруйаҕын дуу хайдах Антон биһи эдьиийбин кытта туох реклама оҥорбуппут иккиэн. Онно пока что статуска хайыбыт. Таһаараҕыт дьэ. Отон дьэ бастакы бу табааргын атылаан бараҥын төһө астынныыны? Уу дьэ атыыластылар үөрдүҥ да? Атын аха үөрбүтүм. Оны билигин салгыы эмиэ инник атыылыгын. Атыылыбын. Аха, сөп. Дьэ наһаа үчүгэй. Аха, онон дьэ Игорь Григорьевич, маннык оҕолор төһө элбэхтэри билигин бириэмэбит бүттэ. Онон дьэ түмүк курдук этэн кэбиһиэх. Тэбиэхэ билигин тэбиһи октябрь тутуттан саҕалаабыппыт. Онон саҥарда хаалаатыбыт диэххэ. Билигин үс группа үөрэнэ сылдьар. Олорбут олус активнайдар, инникигэ улахан потенциаллаахтар. Онон биһи үүнэн сайдан иһиэхпит. Билигин оскуола оҕолорун киэҥ хабааннаахтык киирэммит элбэх оҕону үүннэригэ үүннэрэ сайыннара диэн улахан былааннаахпыт. Онуттан этиэм этэ төрөппүттэргэ сайды солун кытта тэҥҥэ хаамсаммыт, оҕолорбутун инники күөҥҥэ үүннэриэххэ, сайдыылаах оҥоруохха. Дьэ, махтал буоллун, ыалдьыттарбар бу курдук айын тутуҥ, этэҥҥэ сылдьын. Махтал. Көрсүөххэ диэри, дьэ тала.